gatra. Becik. Jari semangat melajah aksara Bali. Semangat. Nggih, sané mangkin ngiring kawitin antuk pepelajahan sané anyar inggih punika rangkepan wianjana. Sané dumun rangkepan wianjana sané sampun ajahin Pak Guru inggih punika rangkepan sarana kagantungin antuk J. Ja. Nggih, contohné napi? Sanja. Sanja. Hah? Sanja. Sanja. Nggih. Panca. Sarana kagantungin antuk ja. Nggih. Contoh krunané sanja. Aksara napi? Pakainya. Nah, kruna kagantungin antuk ja. Dadosné napi? Nah, kagantungin antuk ja. Umpami sanja, aksara napi? Coba, Arya. Arya. Sanja, nyurat sanja, aksara napi surat dumun? Aksara sa. Sa. Aksara na. Hah? Na. Na. Na, kagantungin antuk ja. Aksara nya. Nya. Gantungan ja. Gantungan ja. Nah, nggih, sanja. Napi malih? Ijo. Sing ada. Panca. Nggih. Nah, kagantungin antuk ja. Nah, niki dados nya, nggih. Contohnya panca. Krisna? Ya. Aksara pa. Aksara pa. Aksara nya. Aksara nya. Gantungan ca. Gantungan ca. Nggih. Carik kalih. Nggih. Carik kalih. Raris, wénten contoh sané lianan? Panci. Panci. Leticia. Kondén suud, Pak. Oh, orang, nggih. Aksara pa. Aksara pa. Nah, kagantungan antuk ja. Niki dados nya. Aksara nya. Nya. Gantungan. Gantungan, gantungan. Ca. Ca, nggih. Kecil. Raris. Yuk, balik, yuk, balik. Pang nyak mamunyi i. Ulu. Ulu. Wénten contoh sané lianan, Bunga? Pancu, nggih. Cek Go TV, cek Go Bali TV. Napi aksarané? Oh. Ih, adi di IG, di YouTube. Kan YouTube. Misi O di belakangné, yén misi O di duriné, nika taléng dumun nggih. Taléng. Nya. Gantungan napi? Gantungan napi? Bunga. Wih, Arya. Ya, gantungan napi niki di beténnya? Tuh. Betul? Terus tuh, Arya bilangin dong. Oh. Weh, kenapa bang, weh? Depi? Pancu. Pancu. Weh, weh, bang. Aksara ta. Taléng. Aksara nya. Gantungan ca. Gantungan ca. Do. Inggih. Sané durung bosen nyurat. Nggih, benar. Nggih. Sané mangkin wénten rangkepan wianjana sané nomor telu. Nggih. Nika rangkepan niki nomor, Sukri, niki nomor telu. Nomor dua, nomor telu nika wénten rangkepan ja sareng nya. Nggih. Umpami nyurat yadnya. Nggih. Tiang, Pak. Nah, kan wénten nak nyurat yadnya sekadi puniki. Yadnya. Nah, Niki dados tanda sesurat yadnya. Nggih. Niki sesuratané kadi punapi? Aksara ya. Aksara ya. Aksara ya. Aksara ja. Aksara ja. Ja. Habis. Nya, nggih. Nah, terus tetap niki. Cuma ben besik papané. Nah. Nggih. Pensil. Nah, sané mangkin alit-alité indayang nyurat niki. Yadnya. Nah, indayang surat lengkara niki nggih, ini madaging yadnya. Kramané. Mayatnya. Kramané di Bali. Ngadakang, ngadakang juga artinya ngadakang nih. Ngadakang panca yadnya. Nggih. Kramané di Bali ngadakang panca yadnya. Kok, jani sampun urusan nyurat niki, contoh-contoh niki, diserat. Kramané di Bali nglaksanayang panca yadnya. Nggih. Niki ketinggalan ya kepala. Di Bali. Nah, nggih. Nglaksanayang panca yadnya. Ngadakang, Pak. Ngadakang. Nggih. Raris nomor 2. Nomor 2 nika. Panca yadnya kapertama. Pak Ardis, udah soal, Pak. Kapertama. Panca yadnya kapertama napi? Yadnya yang pertama adalah Dewa Yadnya. Nggih, Dewa Yadnya. Dewa Yadnya. Nggih. Kalih. Niki rangkepan wianjana ja nya. Nggih. Nah, sami alit-alité nyautin soal puniki, nyurat nyawis soal puniki. Nah, ring puputang dumun pelajahan mangkin, tuh mesan. Oh.